Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа чулацам болуш хила долуш долу къамел дина кху хьадисехь. Цо боху: «ثلاثة أقسم عليهن وأحدثكم حديثا فاحفظوه». Ша кхо хӀума дуьйцур ду шуна, кхо хӀума дуьйцур ду ша шуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу кхо хӀума и бакъ хиларна тӀехь, и тӀе чӀагӀо йо ша шуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فاحفظوه», дагахь латтаделаш иза. Дагахь латтаделаш иза, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ما نقص مال عبد من صدقة». Цхьаммо сагӀа деллера аьлла, цуьнан даьхни оьшур ма дац, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша кхо хӀума дуьйцу шуна, и кхо хӀума бакъ хиларна тӀехь, цигахь цхьа а шеко ца хиларна тӀехь, тӀе чӀагӀо йо ша аьлла вайн Элчано боху, уггар хьалха, цхьа ма лайно сагӀа делла ма дац хьуна, и сагӀа бахьана долуш цуьнан даьхнин эшам хила. Муха хир бу цуьнан эшам, сийлахьчу АллахӀ Дала и сагӀа луш хила волуш волчун доӀа дан дӀахӀоттийна, и сагӀа ца луш хила волуш волчунна дӀахӀиттийна малайкаш хилча, сагӀа цо делча, оцу малайкаша доӀа до-кх: «Я АллахӀ Дела, и сагӀа делла хила волуш волу хьанехий кӀант хьанех, цуьнан даьхни цо дӀаделла хила долуш долу даьхни метта а хӀоттадехьа цуьнан, беркат а дехьа цуьнан», олуш малайкаш хилча, эшам муха хир бу лайно сагӀа делча? Ткъа и ца луш хила волуш волниг, и дала меттиг а йолуш, и дала дезаш а долуш, и делла оьшуш а долуш, шен меттиг билгал яьлла шен хӀетте а, и сагӀа ца делла хила волуш волчун доӀа до-кх цара: «Я АллахӀ Дела, дала дезачу меттехь сагӀина ца делла-кх иза хьанехий кӀант хьанех хьан лайно, шен даьхни сагӀина ца делли цо, бӀаьрмискал и цо, комаьршалла ца йи цо, даьхни эшадехьа цуьнан, беркат дӀадайахьа цунна», доӀа деш иштта малайкаш ду-кх. Цундела вайн Элчано уггар хьалха и кхо хӀума дагахь латтаделаш аьлла хила долуш долчух, уггар хьалхарниг и ду-кх: цхьаммо сагӀа делла ма дац хьуна, и цо делла хила долуш долу сагӀа бахьана долуш цуьнан даьхнин эшам хуьлуш. ХӀунда аьлча сагӀа далар иза хьан даьхнингахь беркат долу дела, хьан дахарехь беркат хьуна и долу дела. ШолгӀаниг: «وما ظلم عبد مظلمة فصبر عليها إلا زاده الله عزا». Цхьана а лайна зулам дина ма дац хьуна, оцу зуламангахь АллахӀ Делан дуьхьа и собаре хиллехь, жима хан ялале сийлахь волчу АллахӀ Дала и айбина а бен, и сийлахь вина а бен, цуьнан зулам дина хила волуш волу стаг юьхьӀаьржа хӀоттийна а бен. ШолгӀаниг и дара. КхоалгӀаниг: «ولا فتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر». Цхьаммо а и сагӀа дехар, и кхечуьнгара даьхни дехар болуш болу боху и неӀ хьайоьллур ма яц хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала мискаллин неӀ цуьнан хьайиллина а бен. Вайн юкъахь чӀогӀа цхьа ледара даьлла хӀума ду шуна, бусалба вежарий. И сом долуш хила волуш волу стаг дон ваха а вац а вуьтуш. Ваха а вац а вуьтуш, и доьхуш верг вац шуна, догӀу больнице ваха циге даьхни дезаш. ДогӀу бер больнице дига дезаш, хьан гӀаддайнарг вац шуна, цуьнан яхь хеташ шуна тӀе а ван даьхни деха. Цо деха а ца доьху шуна. И даьхнинга марзло иза хьан нах бу-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нисбойла уьш. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хила болуш болчаьрга: шайн мацалла хӀоьттина, цхьа гатталла хӀоьттина, я цхьаъ могуш воцуш хила даьхни дехар хӀумма дац, деха деза, дехаш дала а деза. Амма даьхни ца дезаш кху дуьнен чохь цхьа а вац, даьхни ван дахарехь оьшуш ду хӀетте а, шен хене валар воллушехь, шен эццо чӀогӀа хьашт йоццушехь хӀетте а даьхни доьхуш. Ша санна волуш волчу бусалба вешина балех а ваьлла, цуьнан ша кӀорда а витина даьхни дехар, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо и болх бийр ма бац хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала мискаллин неӀ цуьнан хьайиллина а бен.